Sengikuzwe kaningi lokhu Thwala. Okokuqala ngibona ngani ngiphuma endlini enkulu kakhulu elizweni. Ngithemba usuke wananzelela izikorokoro engihamba ngazo. Okokuqala. Ngithemba uyayibona indlu kababa engatshelwa ngubaba engihlala kiyo ukuthi imitho kanjani. Ngabe nginemali yezalo leyo 60,000 ngokuzithanda kwami ngabe sengiyipendile indlu leyana ngemali leyo, ngayenza ngahlungisa ukubana ubona kukhithika laphana endlini, kodwa ngenxa yokuthi ayikho leyo mali. Okwesibili, ubaba wathi esecela abantu ukuthi yeyibo sesiphelile ngokufa, asihambeni siyejoyina i-unity accord leyo. Mina ngathi kuye umdala, mina mdala kangiyi, ngathi ngizasala la ezaphila la kanye, ngasala ngikhonapho, anzange ngiye ezaphila. Bahamba kabahambayo ngenxa yaleso sikhathi okungangokuthi khona ngabe ngahamba, ngabe lami lokhu ngisithi umdala wasitshiya khonapho. So-ke mina kangisuye omunye walabo umdala wabatshiya khonapho, wasitshiya ngapho. Umdala wangitshiya ezaphini ka-1961, ngama ngoba ngilethemba phini, ngilethemba ukuthi izapho izaze ichaphe umsebenzi wakhe. Okokugcina nanku, ilalele kuhle ngapho, cela lilalele kuhle. Kuthe ngomunye umnyaka ubaba esiba lebirthday ye-1980, ubaba uJoshua ngokwakhe umqabuko, ngebirthday yakhe esi-80, umgabe wabuya ematshe amhlophe lapha ekhaya, waba lomdlalo omkhulu kakhulu. Ngithemba labo babondlobo enxa bayatshaya ingquzu khona ngale. Kuthe kunjalo-ke ngezwa sengibizwa kwenye indlu laphana, ngama-CIO angu-3, bathi abadala bayakufuna lapha. Ngahamba ngayangena kuleyo ndlu, ngathola ubaba ehlezi lomgabe beqondene. So ubaba wathi hlala lapha, ngahlala eceleni kwamgabe. Ubaba wathi khuluma-ke mgabe into yakho. Umgabe waqalisa ukuthi ye ubaba usekhulile, antsho yambona uyagula, antsho la wathi ubaba wafele 82, wayesele 80 esegula. Ye ubaba antsho yambona usegula, sicela ukuthi simthathe sikugume kwenzela ukuthi nxa kwenzakala enye into. Ye wengakaqedi ukukhuluma ngase ngifuna ukusukuma. Umdala wathi hlala phansi mnakwethu, hlala phansi. Ngahlala, wakhuluma waqeda umgabe. Uthe eqedile ngathi seliqedile president, wathi, ngathi hhayi angingeke ngasebenzelani mina, angifuni. Ngabona umdala ekhangela eceleni, ehlafuna insini zakhe, ukhangelani inkomo, hlafuna insini zakhe. Ngathi baba sengingahamba, wathi hhayi phuma. Ngaphuma ngahamba, ngavuka ekuseni ngamlanda umdala ematshe amhlophe, suka la phela ndaba. Ngathi kathi mdala usukungigesela abantu abanje. Wathi hayi hayi vele ngiyakwazi ukuthi asuka bawuyifuna into njalo mfanami nakwethu, ngiyakwazi ngoba ngitrainile into leyi, ngiyakwazi ukuthi uhlale ebantwini, abantu bazafuna impendulo kusasa kuwo, ngiyabona.